Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. ГӀамикь росдал чӀухӀи, чӀел босарав вас, чӀухӀула дудаса дур районцоял, копьё-дискаялъе дандиял течӀев, мустахӀикъав вуго мун цӀар-реццалъе. Россия чӀухӀарав дир районцояв, росдал гӀолилазе вуго мун мисал, Дагъистан чӀухӀарав, гьунар бергьарав, багьадур мун гӀадав вугевдай цоги. Гьал церехун рехсарал кочӀол мухъал цӀалидал, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, нужеда бичӀчӀун батила жакъасеб «Гьазул хӀакъалъулъ бицун» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялда нижеца нужее цохӀо районалда, республикалда гуребги, Россиялда ва гьеб тун къватӀивехун машгьурав, тӀадаб атлетикалъул рахъалъ 35 нухалъ Россиялъул чемпион, 20 нухалъ халкъазда гьоркьосеб дандчӀваялъул ва щуго нухалъ Россиялъул кубокалъул хважаинлъун вахъарав ГӀамикь росулъа арбулияв ХӀайбуллагьил хӀакъалъулъ бицине букӀин. Нилъер пачалихъалда, республикалда ва гьелда гьоркьоб нилъер районалдаги дагьал гьечӀо спорталъулгун гьудуллъи ккурал, жиде-жидер спорталъул тайпаялда лъикӀал хӀасилал рихьизарурал спортсменал. Амма гьел гӀемерисел зодор цӀваби гӀадин кунчӀунги рачӀун, 9-10 соналда жанир ссун уна. Амма гьезда гьоркьор цӀакъ къанагӀат гурони рихьизе бегьуларо, гьитӀинаб къоялдаса нахъе, 50-60 соналъ рехун течӀого, спорталъул лъикӀал хӀасилал кьолел, кколел ва гӀумрудул сонал 75-лъа аниги, жегиги спорталъул кьеразда ругел ветеранал. ХӀайбулла, дие бокьила дуца бицанани, дур лъимерлъи кин арали? Дун, гьудулав чи, гьавуна Хунзахъ районалъул цо гьитӀинаб росу букӀана ГӀамикьил абун. Гъоб букӀана кутакал тӀам берцинаб, кутакал тӀам природа лъикӀаб, гӀемерал гъутӀби, ах бугеб, гӀадамал лъикӀал, лъим вообще-го лъикӀаб, цӀорораб. Гьебмехалъ гьединаб бакӀалда гьавунаха дун. Гьебмехалъ гьитӀинго гъова гӀурми ана дир, постоянно чӀечӀогун гьитӀинаб къоялъа нахъего заниматься гьазе байбихьана дица спорталъе. Гъобги байбихьани, дие кутакалда рекӀее гӀуна, бывший олимпийский чемпион вукӀана цо легенда мировой лёгкой атлетики абун вукӀана, олимпийский чемпион. Гьев вихьана дида эхеде кӀанцӀулев, с разбега высоту кӀанцӀулев вукӀана гьев чи. Гьев вукӀана дуниял тӀаго цӀар рагӀарав чи, Валерий Брумель абун. Гьев чи. Школа гарун кин лъугӀана? Школа лъугӀана гьев чи тӀоцебе гъаб ГӀамикь бахъара, дун хьвадулан Хьинилиб абун букӀана нижер гьитӀинаб цогиги росу, гъове хьвадун дун ункъо класс лъугӀизан. Гьеб лъугӀана, гьеб лъугӀарабго байбихьана дица нижер ГӀамикь росулъан Хунзахъ хьвадизе. Хунзахъ букӀана 10 класс. Жиб-жиб къоялъ ГӀамикьа бахъараб векерулан Хунзахъ щвезегӀан, дура шагьранухъги букӀинчӀо, дуба букӀана квешал ганчӀазул цӀурал нухал, векерун довеги унан. Дураса дарсал лъугӀарабго тӀавусун векерулан гъове, гьелъ гьебмехалъ кутакал тӀан развитие чӀун лъугьана, махӀаби, рукьаби, дыхание и так далее. Гьагъаб мехалдасанго байбихьана дица заниматься гьабизе. Школалда цӀалулеб мехалъ киналниги результатал ва лёгкий атлетикалъул киналниги рекордал рукӀана дир с 8 по 10 Хунзахъ районалъул. Гьанже гъоб цебе заманалъ гьабулан спартакиада народов Дагестана абун, стадион «Труд» букӀан гъоб цебе, гьадаб бакӀалда гьарулан кӀудиял соревнованиял. Гъолда абулан спартакиада народов Дагестана. Микьабил классалда вугев чи вачана дун гъове выступать гьавизе, Хунзахъ районалъул гъозе гӀоланха выступать гьавизе. КӀиго золотойги цо серебряный медаль щвана дие гьебмехалъ. Гьел тӀаса нахъе байбихьана дица кутакал тӀам диего бокьараб гъолъи заниматься гьавизеха. Гъомехалъ бергьана дун диск рехун, копьё рехун, эхеде векерун кӀанцӀун, лъабго жоялъе медаль щвана микьабил классалда вугев чиясе. Гъоб букӀана Дагъистаналда гьарулел соревнованиял. Гьебмехалъ 10-абил классалда вугеб мехалъ дица вообще-го данде валев чи толарон. Киналниги мугӀрузда гӀумру гьабулел гӀисинал лъималазул гӀадин, ХӀайбуллагьилги гьитӀинаб заман ана школалда цӀалулаго. ЦӀалудаса хадуб эбел-инсуе магӀишат гьабизе кумек-квербакъи гьабулаго. ГьитӀинго бижана гӀолиласулъ спорталде рокьи, гьеб бижиялъеги ккана гьадинаб хӀужа. ГӀамикь росулъа хузахъе щвезегӀан школалде дарсаде кватӀичӀого букӀиналъе гӀоло, гьев щибаб къойил анкьго-анкьго километралъул манзилалда гъоркье тӀаде хехго вилълъине ва векеризе кколев вукӀун вуго. Гьедин сонал анагӀан гӀолиласул черх лъадарана, тирилъи-лебалъи щулалъана ва микьабилеб, ичӀабилеб классазда цӀалулаго гьев гӀахьаллъана районалда ва республикалда тӀоритӀулел тӀадагьаб атлетикалъул къецазда ва гьенир лъикӀал хӀасилалги рихьизаруна. Школа лъугӀун хадуб гьев цӀализе лъугьана Дагъистаналъул педуниверситеталъул физико-математический факультеталде. Гьеб лъугӀун хадув гьев хӀалтӀизе витӀана Шамильский районалъул Гьолокь росулъе ва хадуб Хунзахъ кӀиабилеб гьоркьохъеб школалде мугӀалимлъун. Гьенив хӀалтӀулагоги гьоркьоса къотӀизе течӀо ХӀайбуллагьица спорталде бугеб рокьи. ЦӀалдохъабигун цадахъ гьев вихьизе бегьулаан спортивал площадкабазда, гьел копьё рехизе, ядро тункизе ругьун гьарулев. 10 класс лъугӀарго сразу поступить гьавун дун физико-математический факультеталде, педуниверситеталде. Гьенив вукӀана очень известный лёгкий атлет нилъер СагӀид Османовичилан БакьрайчӀиса. Гьев вукӀана дир дальний родственникги, гъов вукӀана дир известный самый такой тренер. Гьев чияс дун ругьун гьавуна щуго сонал жаниб гъова копьё рехизе, кӀанцӀизе, векеризе, ядро толкать гьабизе, кинабго жоялъе ругьун гьавуна, гъов вукӀана кутакалда известный спортсмен. Гьанже гьел параллельно гьебго заманаялъ гъова цӀалулев вукӀана Амаргажиев МухӀаммад, амма гъов вукӀана преподавательлъун. СагӀид Османовичасда цадахъ гьес тӀоцебе байбихьана дида киналго гьаб байбихьи, азбука спорталъул малъи, волейбол и так далее гьединан. Гьел тӀаса хадуб физматги лъугӀизабун, хӀалтӀизе лъугьана дун, дие направление кьун букӀана Шамильский районалъул Гьолокьилан абураб росу буго. Гьеб бакӀалде кьун направление. Гьениб дица кьуна физика, математика, астрономия, черчение. ГӀемераб гӀарацги щолаан, лъикӀаб хӀалтӀиги букӀана, ну, гъоба хӀалтӀизе дие гьедигӀан бокьичӀо, ана дун Хунзахъе. Хунзахъ дарсал кьуна физика, математика восьмилетний школалда. Гьеб мехалъго дора ругьун копьё рехизе, гьеб мехалъ кӀанцӀизе, кинабго жоялъе гӀолохъаби ругьун гьаруна Хунзахъ. Гьолокьа гьабуна дица шикарная волейбольная команда. Гьеб команда продолжатьги гьабун, гьанжеги уже выступать гьарул гъол, первое место ккола Россиялда. Гьолокь командаялъ. Гьанже цо нухалъ ЗагӀибил абун гьитӀина росу буго. Гъораса ниж, дир вацгӀазаби рукӀана гьитӀин гъова школалда цӀалулел шестой, пятый классазда. Гъора дарсал кьолеб мехалъ, гьаркьадил сильный команда гьабун букӀана дица. Гъоб гьитӀинал гӀолохъаби рачун унан хӀазе гьазулъе, цин дун къолан, цин гьал къолан гьаркьал. ГьаркьадирцӀ абун цо нух дун къур мехалъ, тӀокӀаб мунила жодор ккедани бергьизечӀел, бокьарав чи вачун чӀела, ахӀана Хвалченихъе. Хвалчен дудаги лъалаго, волейболист сильнейший. Дуца абураб бакӀалда, бокьараб бакӀалда лъугьинавун вас. Вачана гъоги, щвана гъове. Гьанже гьал гьаркьал лъугьан, ле, гьас Хвалчен вачун вачӀун вуго, ле, КӀахъев вачун вачӀун вуго, киналго тӀадлъан гъура. Сверунги лъугьана, къезарун нижеца гъол. Гьоркьор жо лъун букӀана цо гьадинаб куй. Ва гӀурул рагӀалдеги бачун гъол куйги хъвана. Нужеца рази ругищ къунил абун, ругила тӀокӀ. Хвалчен вачун вачӀун лъалев вукӀинчӀин абун гъосха. МугӀалимасул хӀалтӀи абун къокълъичӀо ва чӀечӀо ХӀайбула. Гьев цӀализе лъугьана Москва шагьаралда бугеб торговый институталде. Хадув гьев цӀализе лъугьана Киевалда бугеб полиграфистазул тӀадегӀанал курсазде. ХӀалтӀана анкьго соналъ Дагъпотребсоюзалда ревизорлъун, Дагъистаналъул обкомалъул издательствоялда начальник отдела снабжения и сбыта ва гьениб хӀалтӀулаго рекӀел унти ккун, хӀухьел цӀазе кӀоларого, гьев вегизавула МахӀачхъала шагьаралъул больницаялда. Врачас гьесда абула, дур ракӀ лъикӀго унтун бугилан ва дуе гьеб цӀуна-къай гьабичӀунани хутӀараб заманги гӀумрудул цо кӀиго лъагӀел бугилан абун. Гьелдаса хадуб гьесда дандчӀвала жидер умумузул гьудул, дагьабго гӀагарлъи бугев чи, ветераназда гьоркьов чанцӀулго дуниялалъул, СССР-алъул ва Россиялъул чемпион БакьайчӀи росулъа ГӀусманов СагӀид. Гьелдаса хадуб ХӀайбуллагьил гӀумрудул кӀиабилеб бутӀа байбихьула, талихӀалъ, сахлъиялъ ва анищаз ханлъи гьабулеб. Гьел тӀаса хадув ана гьудул чи дун Москваялде цӀализе. Москваялда лъугӀизабун торговый институт. Гьебги лъугӀун вачӀараб мехалъ дун гьанив хӀалтӀана ревизорлъун анкьго соналъ Дагпотребсоюзалда. Бижанов МахӀачил абун вукӀана, очень известный человек. ХӀариколоса, дир лъикӀ гьудуллъунги вукӀана гъов. Гьеб мехалъ хӀалтӀана анкьго соналъ ревизорлъун. Гьеб цо заманалъ дагьаб-макъаб рехун тун букӀана спортги. Гьанже гъоб ЛъикӀаб хӀалтӀи букӀана. Ну, гъуба шабашка жо гьабизе лъаларев чиясе данде кколаран гъоб. Дие честный хӀалтӀи гьабун, гъодин гьабулан честный, кидаго честный хӀалтӀи, гъура рукӀана цо дагь жо босул чагӀиха. Дица гьеб заманалъ гьениб гьабуна по всему Дагестану шестимесячные курсы повышения квалификации продавцов всего Дагестана. Анлъго моцӀалъан дица гъози кьун толан задание, через 6 месяцев унав жив-жив районалъ росулан экзаменал. Очень интересный момент был. Ахучинский районалда ана босе, хири гӀадан йикӀана хӀалтӀулей пекарнялда. Зулзулат букӀана гъолда цӀарги. Гьанже дир гӀолохъабаца, гьалмагъзабаз абун буго гъолдаха, экзамен кьезе кколелъул гъолъ, шестимесячный курсалъун. Гьанже гьас абулеб буго, алда абун букӀун буха гьесде гӀарац кьезе кколин, гьанже экзамен чӀвалеб баккизабула гьалъ цебе гӀарац. Гьанже дица гьаб щиб жо абун, абулеб кьезе кколин абун, гьабги нахъе босе, интервью ккелъун гъойги нахъе йитӀана. Гьеб, гьединан гьенибго хӀалтӀана анкьго соналъ. Гьел тӀаса хадуб ана дун Киевалде. ЛъугӀизарун высшие курсы полиграфистов. Гъоб букӀана обкомалъул заман, обкомалъул издательствоялда хӀалтӀана, начальник отдела снабжения и сбыта издательства обкома партии. Гьеб мехалъги щвечӀеб бакӀ гьечӀо СССР-алда, гъура рукӀана гӀолохъаби цо дагьаб хӀарам гьабизе бокьулеб, дагьаб жо гьекъезе бокьулел чагӀи, гъоз заставить гьабун цо дагьаб жо гьабулеб букӀана, гьеб мехалъ унтана дир ракӀ. РакӀги унтун ккана дун больницаялде. Ровно месяц гьадин гьаб ракӀги ккун, гьадинан хӀухьел цӀазе кӀоларун татухун вукӀана. Вегун больницалъ гъоз врачаца абуна, гьикъан дица гъоза кигӀан мех дун жить гьавизе вугил абун. Гьез дида абуна, жодохъе лечение гьабун бажаруларила, 1,5-2 года максимум. Выписать гьабун гъоз. Гьадин ракӀги ккун, дун жить гьавулев вукӀана дова тӀаса милициялъул дом буго дова, гьадаб тюрьмаялда аскӀоха, гьениб жить гьавулев вукӀана. Гьениса бахъараб сагӀат 4-да щолан дун мореялде, гьадин ракӀги ккун дышать гьабизе кӀолев вукӀинчӀо. Мореялде щваравго, дица мехалъ цо 10 метралъулъ лъугьунан, хадуб 15 добавить гьабулан гьагъадинан, цо круг гьабуна, жо абун, гъоз абун букӀана дида: 1,5 килограмма нельзя поднимать, бегать тебе нельзя, прыгать тебе нельзя, ничего нельзя. Дицаго дунго лечить гьавуна в течение полгода. Бекеризеги бекеран, лъабгун кругалъ ганчӀалги рорхана, гьанже СагӀид Османовичас, 96-й год букӀана гъоб, чемпионат мира букӀана гьаб Сочиялда. Гьес уговаривать гьавун вачана дун дове. Гьениб кӀиго золотой, цо серебряный медаль босун тӀаде росулъ щвана, гьел тӀаса нахъе с 96-го года киса-кибего уна, выступать гьавула, заниматься гьавула. Гьале гьав Амаргаджиев МухӀаммад, Атай, киналго мореялда данделъулни жиб-жиб къоялъ, с 9 до 11 гъура заниматься гьарула. Гьез подготовить гьавула, дов витӀула, встречают, провожают. Это мои очень близкие друзья. Жакъа къоялъ ХӀайбулав вихьизе бегьула, руцӀцӀен кьерхьеналъухъ балагьичӀого, МахӀачхъала шагьаралъул централияб пляжалда, жиндирго гьудул-гьалмагъзабигун цадахъ копьё риххулев, ядро тункулев ва торохӀай гьабулев. Гьесул цӀакъ гӀемерал гьудул-гьалмагъзаби руго спорталъулгун гьудуллъи ккурал. Черх лъадарулел, ай къокъ абун абунани, здоровый образалда гӀумру тӀобитӀулел. Гьав ХӀайбула ккола дир гӀел бащадав гьудулги, гӀумралъул пляжалда рачӀунел кидаго цадахъ рукӀунел дир ракӀ бащадав гьудул. Гьав вуго магӀарулазул чӀухӀи, гьаб пляжалда ХӀайбула гьечӀони, гьаб буго ноль магӀарулазе. Гьав вуго нижер чӀухӀи, гьас нилъер Дагъистанги, Россияги кисан-кибего лъазабула, магӀаруллъиги гьас кисан-кибего бихьизабула кинав чи вукӀин. Гьасул медалазул, орденазул рокъоб дализе разе бакӀги лъугӀун буго, дунги чанго рокъовеги щвана асул. Гьадинав гьудул вуго ХӀайбула. ХӀайбула, дица гьарула, гьудул, дуе жеги-жеги гӀемер-гӀемерал соназеги щурияб сахлъиги, гьебго гьел дур гӀадатал ругьунал бергьенлъабги кидаго мун чемпион Россиялъунго, миралъунго вукӀизе кидаго гьудул рохалде таги. Кидаго рохалде таги. 1996 соналдаса нахъе ХӀайбулаца СагӀидил нухмалъиялда гъоркь байбихьула спорталъул нухда тӀадчӀун хӀалтӀизе ва кӀудияб бергьенлъаби росизе, черх лъадаризе. Гьелъул хӀасилалда гьев жакъа къоялде щвезегӀан 35 нухалъ вахъана Россиялъул тӀадаб атлетикалъул рахъалъ чемпионлъун, 20 нухалъ халкъазда гьоркьоса къецазул чемпионлъун ва щуго нухалъ Россиялъул кубокалъул хважаинлъунги. Гьелде тӀадеги Сочиялда 2014 соналъ тӀоритӀарал Олимпиялъул хӀаязда гьесие рес щвана Олимпиялъул факел, ай цӀаги босун векеризе. Гьес спорталъулъ рихьизарулел тӀадегӀанал хӀасилазе гӀоло нилъер пачалихъалъул бетӀер Владимир Владимирович Путиница гьесие кьуна меседил медал ва хӀурматияб грамота. 96-го года 35 раз стал чемпионом и так далее. Вот так ездил сейчас тоже. Единственное, в этом году я должен был, или кколев вукӀана, Япониялде дора рукӀана Олимпийские игры ветеранов с 15 мая по 29 мая. Гьаб рагъги багъарун гъоб отменить гьабуна. Гъовги инчӀун хутӀана. Гьанжеги заниматься гьавулаха нормально, всё чувствую отлично. ХӀайбула, бихьулеб буго дур гӀумруялда жаниб аслияб бакӀ спорталъ кколев вукӀин. Жакъаси гӀолилазухъ балагьарахъа, дур бихьулеб гӀумру дол санал 70 аниги, жакъа гӀолилаз гӀемерисеб спорталъулгун гьудуллъи кколечӀо. Дуца щийилан гьелда сверухъ? Дир постоянно встреча рукӀуна институтазда, школазда, дура гьанив ахӀула, гьал киналго медалалги росул дица рихьизе, олимпийский факел босула добе, Путин кьураб медаль босула, кинабго жо дица гъозда бицуна, гъол гьабсагӀат спорталъе заниматься гьаризе бокьуларо гъозие. Гьезие бокьула, бокьизеги батӀияб спорт, гьаб национальный спорт гьабсагӀат гъутӀе тӀаде внимание гьабуларо цо дагьабха. Гъозие бокьула бокс, бои без правил, гьеб доб жо бокьула гъоз. Гугари. О, гугари, гьеб жо бокьула гъозе, тӀокӀ гьал видалги рокьуларо. Дица гъозе бицуна кин гьаризе кколеб заниматься, кин режим чӀезабизе кколеб, кинабго жо полностью, кинабго жо бицуна гъоза, цо-цо лъимал руго гъоб бокьулел. Именно заниматься гьаризе байбихьула гьедин бицараб мехалъха. РачӀуна мореялде, гъураб малъула, кинаб жо гьабула. Ну, нормально бугоха. ГӀемерисезе спорталде заниматься гьаризе бокьулечӀо гьаб ахир заманалъ. Дур гӀумру нахъ буссинайзе вукӀарани, щи жо гьайилев вукӀар дуца, щи гьабиларев вукӀар? Гьаб бугги хӀалалъ гьабизе букӀана, щибниги жалеть гьабулеб жо гьечӀо, всё отлично. Жакъа Арбуллиев ХӀайбула Хунзахъ районалдаги, Дагъистаналдаги, Россиялдаги спортсмен хӀисалалда гуриги лъала, инсан хӀисалалдаги. Жакъа гӀоли гӀелалъе кина насихӀат гьайилев вукӀар дуца? Сундаса мисал босил айилев вукӀара? Щи гьабил айилев вукӀар, щи тейил айилев вукӀар? Дица абилан гьанже гӀоли гӀелалда ракӀ-ракӀалъ, гъоз гьанже абуниги абичӀониги гьал гъодил гӀадамаз малъараги цо дагь гьабулечӀо, гъозие гӀолого гьабсагӀат гьал телефоналги гъоцӀе сверун, тӀокӀ гьабул жоги букӀунаро гъозул, телефоназухъ ралагьун, гъура хъвадарун гьаб жо. Бищунго лъикӀаб жо буго дуниялда здоровье. Здоровье гьечӀони щибниги букӀунаро, я хӀалтӀи букӀунаро, я щибниги тӀокӀаб жо букӀунаро. Дица абилан гъозие кинабго жоги тун, здоровье, самое главное здоровье заниматься гьарил абун. Дица жиб-жиб къоялъ мореялда араб мехалъги телевидение бачӀаниги, щиб бачӀани гъозда абула, обращение гьабула дагестанцы. Каждое утро, пожалуйста, приходите на море, занимайтесь, самое главное здоровье абун. Остальное всё это приложение. ЛъикӀав спортсмен гуревги ХӀайбула вуго ракӀ гӀатӀидав, гӀадамал хирияв, гьезда гьоркьоб къадру-къимат бугев, унгунгуяв магӀарул гӀадатазул инсан. Гьесие кутакалда рокьула спорталъулгун гьудуллъи бугел гӀолилал, васал ва ясал. Киб бакӀалда вугонаниги, гьев вихьизе бегьула гӀолилазе насихӀат гьабулев, гьезул спорталде рокьи бижизабулев, черх лъадарулев. Ассаламу гӀалайкум, Хунзахский жамагӀат, Хунзах район. Дица ккани гӀемер жо буго, ицциги дун гӀемерисеб волейболистаз гӀемер лъала, Хунзах родина нилъер волейболалъул. Цинги гьелда хадуб гӀемер спортсменалги руго Хунзах районалда. Борцаби, катинавацаби, цинги гьанже раккана цо фехтовальщицаби руго олимпийский сборналда цинги ккана гъой, по-моему, фамилия Мурзаева. Гьединаб жо буго гьанже ниж морелъул рагӀалда руго. ГӀаданги, спортсменги хӀисалда кина къимат дуца кьолеб гьав ХӀайбуллагьие? Валлагь, ХӀайбуллагь дир гьудулги вуго цинги, дица тренировка гьабун, цадахъ заниматься гьарун гьагъадин гьесие кумек гьабула цо дагьаб, гьеб копьё рехизе, диска рехизе цинги. Гьесул къимат кьезе ккани, гӀемер жо лъазе ккола гьесул. Жиб-жиб радал кидаго гьале морялда жани аскӀо гӀадамалги рачӀула, лъималги рачӀула, чӀахӀиялги рачӀула, гьезиегицин малъула гьесги. Цинги гӀемер спорталъул рахъалъан цинги кумекги букӀула нилъерго сахлъиялъе цӀунизеги бищун тӀоцебесеб. Гьеле нилъер ХӀайбулла цинги жиб-жиб санал цинги кӀицӀул-лъабцӀул уна чемпионат России среди ветеранов. Гьениса цинги золотой медалги жоги росун вачӀула дискалъе цинги, копьё особенно гьесул коронный вид спортаги буго цинги. Гьеле гьедин цо рухани, морелъул рагӀалда гьабсагӀат нужер рихьулел руго киназда хадубцинги гӀадамал жо ругел. Хунза районалъул гьев вукӀиги цӀакъ рохизе ккола, хундерил чагӀигицинги цӀакъ къиматги буго гьесул, къадруги буго гӀадамазда гьоркьони, как представитель Хунзахского района. Спорталъул бутӀалъ дур гӀумруялда жаниб кинаб бакӀ кколеб ва гьадинал ХӀайбуллаца чагӀадаса мисал босизе хӀажат бугищ гӀолохъан гӀелалъе? Валла, ХӀайбулла бицине ккани гьанже гьев цо заман унтунги вукӀана гъо, бегьуларин абун врачас лъазабун мехалъ, гьес, наоборот, цо дагьаб жиндирго нагрузка гьекьун гьале морялда хьвадана гьев. Кинабни жо нужее вихьулев гьабсагӀат, нилъеца гӀолохъанав вуго гьабсагӀат. Къимат кьезе ккана гьесул спорталъул рахъалъ, вижаралдасан спорт буго гьесул, тӀокӀаб спорт гурого, гьедан гьабизе жо гьечӀо гьесул битӀун бицанани. Ну, хӀалтӀабаз гӀемер букӀана дова цебе заманалдацинги. БатӀи-батӀи хъулухъазда. БатӀи-батӀи хъулухъазда, школазда хӀалтӀана цинги, ревизорлъун хӀалтӀана гьев. Ну, математик вуго, кӀиго лъабго повышение квалификации лъугӀизабун, батӀи-батӀиял хъулухъабазда хӀалтӀулев вукӀана гьев. Спортги гьабун, черхги лъадарун къокълъуларо ХӀайбуллагьил иш. Гьесул буго киналниги пихъил-гъутӀби ругел дача, ай ракь. Эркенаб заманги гьес тӀобитӀула ракь хӀалтӀизабун, бачӀин бакӀарун, цӀияб гьаваялда. Гьединго гьесул рукъ буго тӀубараб музей. Бокьараб росдал батиларо ХӀайбуллагьила гӀадаб музей. Гьениб камураб жо гьечӀо. ЛъикӀ ахӀалалъ балагьанани, гӀахьалчӀисесул гӀала тайигицин гьениб батизе бегьула. Гьеб нужеда нужерго телевизоралда, компьютералда жанисан бихьулебги батила. Квеш ккараб жо буго, гьесул тӀургъул бикьизе, рукъ берцин гьабизе гӀумрудул гьудул гьечӀолъи, йикӀинчӀолъи. Гьабулеб хӀалтӀиги гьес рокъоб букӀа, къватӀиб букӀа, гьабула бокьарай чӀужугӀаданалдаса лъикӀ. Лъица щибилан абуниги, гӀемер бихьинчиясул рокъоб гуро букӀунеб гьесул гьениб гӀадаб рацӀцӀа-ракъалъиги, вакӀа-вахариги, гьобол-гьудуласе гьабулеб гьоболлъи, адаб-хъатирги. Жиб-жиб гӀолохъанчиясда гуро кӀолеб жакъа радалги вахъун морялдеги ине, гъол дагьаб кӀвахӀаллъула. КӀвахӀалде данде кин рагъ гьабизе бегьулеб инсанас? КӀвахӀалде данде рагъ гьабизе бегьула дов чи, жиб-жиб чияс чӀезабизе ккола режим, жинди-жиндир. Дица, например, вегилал цебе хъвалаб метер гьабизе бугищин жо, первый, второй, третий, 10-й, 15-й. Дихъа гъо бащда гурун бажаруларо гьабун. Байбихьизе ккола бищун цебе сагӀат 6-ялда тӀаде вахъун дун. СагӀат 6-ялда тӀадеги вахъун, кофеги къола, цо дамакъ жо квалал уна морялде заниматься гьарул. Жодой здоровье бокьун батани, киналго щи гьагъаб заманалда тӀадеги рахъун, даже хеккого рахъун, какги бан ине ккола морялде, заниматься гьаризе ккола, хӀалтӀудеги успевать гьаризе ккола. Гьедин гьаричӀун кьижун ругони щибха ккелеб, гъозул здоровьеги букӀунаро, щибниги жо букӀунаро. Заниматься гьаризе ккола. Кинав вукӀине кколев унго-унго бихьинчи? Бихьинчи вукӀине ккола яхӀги бугев, жинца кьураб рагӀиги тӀубазабулев, гьудуллъиги гьабизе лъалев, жиндир задний ходги гьечӀев нормальный бихьинчи вукӀине ккола. Бищун щиб рекъолеб чӀужугӀаданалда? ЧӀужугӀаданалда, магӀарул чӀужугӀаданалда цо дагьаб ничги рекъола гъултӀа, нечараги йикӀине ккола цо дагье, ну, бихьинчиясул адабги гьабулев йикӀине ккола. Росасул. О, росасулха. Росас гьечӀони гьудуласулгиха. Адаб букӀунани кин? Адаб букӀине ккола, адаб гьечӀони гъоб росасулги гъосулги данdeги кколаро. Дие бокьилаха, Хунзахъ районалъул захӀматчагӀазда щиб гьаризе абизе бокьилеб, гьебги рагӀизе дуца. Хунзахъ район бугоха вообще-го известный район Дагъистаналда, ханзабазул район, дора известный чагӀи рахъана, Расул ХӀамзатов, Фазу Алиев и так далее. ЦӀакъ известный район бугоха нилъер. Ну, гьанже гъоб цебе букӀар гӀадин гьечӀоха район. Дие бокьилан гъоб церего рукӀар гӀадинал, гьагъадиналго известный, цо заман даже дол нилъер волейболистал рахъун рукӀана, 54 сонал чемпионал рахъун рукӀана нилъер волейболистал. Гьеб гьададинал гъоб жо гьанже гьечӀоха додинал. Дие бокьилан гъодинабго цо гъолтӀе кӀвар кьун, гьеб жо тӀаделъул гьедин гӀадамал рукӀине бокьилаха Хунзахъ районалдеги. Авал-ахир гьечӀеб жо букӀунарелъул кида вихьизе гьули ХӀайбула спортги тун хӀалхьиялда? ХӀалхьиялда ХӀайбула вукӀине вуго, дида киназго абула, мунила олимпийский факелги босун векеранила, Путиница медаль кьунила, гьабгун ималха чемпионлъун вахъанила, тезе мех щун гьечӀищила абун. Дица гъозда абула, дова тӀад вугев Аллагьас дида абун, гьанчи тезе кколел абун, гьеб мехалъ тола дица гъоб. ГьабсагӀат дир здоровьеги буго, гьабсагӀат гъуре капе рехизе рачӀунеги диск гьалрал гӀолохъан лъимал къезарул дица гъура. Гьанже дица гъоб щайха рехун телеб? Рехун танани дун даже лъабго къоялъ тӀатӀал инчӀого хутӀана гъове, дун унтула. Дица гъоб рехун тезе бегьуларо. Гъоб цогиги гӀолохъабазе гьаризе бокьараб жо буго, гъоб жиндиего бокьулеб спорт гурун гьабизеги бегьуларо, тӀаса бищизе ккола жиндиего бокьулеб спорт. Гьел тӀитӀадлъун заниматься гьабизе ккола. Гьеб мехалъ результаталги рукӀуна. Физкультураялде ва спорталде кьураб кӀваралде бараб букӀуна цӀикӀкӀунисел миллаталъулго халкъалъулго сахлъи, ватӀаналде рокьи, патриотизм, бергьенлъабазде таваккал тӀами, сундулъго чӀанкӀ букӀин, къуват, къартӀ букӀин. Гьеле гьел хасиятал республикалъул гӀолилазулъго цалаго бижизабулаго, гӀумру тӀобитӀулев инсан ккола ХӀайбула. МухӀаммад, дие бокьилан дуца бицанани, инсан ва спортсмен хӀисалда кинав чи вугев ХӀайбула? Валлагь, дица нужеда гьадин абила гурищ. Дунги вуго дун спортивный вижалдаса нахъе, спорталда тӀад хӀалтӀун, киналниги гьел шабакъаталги щвана. Дица абила, Арбулев ХӀайбула, гьев вижун вуго именно халкъалъе, гӀадамазе, руччабазе, киназего здоровый образ жизни бихьизабизе. Гъасул ракӀалда балагьанани, гъосда балагьанани, чи вижизе ккола, вукӀизе ккола, 120 сон гӀаги жить гьавизе ккола. Гьас кьола вукӀула гьав мореялда, ва вукӀула школабазда, вузабазда, кисан кибего, гьагъаб кутакалда цебе тӀезабун бачӀун буго гьасул спортивный, оздоровительный мероприятие. Гьединав чи вуго ХӀайбула. Дур пикруялда, унго-унго спортсмен ватананиги, унго-унго инсан ватаниги, кинав чи кколев гьев, сундасан мисал босизе ХӀайбуладасан? ХӀайбуладасан мисал босе бегьула гӀаданлъиялъул рахъалъанги, вукӀа-рахъиялъул рахъалъанги, жив вужараб бакӀалъул рахъалъанги, гӀодов чӀараб бакӀалъул рахъалдаган. Гьев вуго кутакалда сахавас. Гьев вуго гьесдасан босе бегьула пример будущий нилъер бачӀунеб молодёжалъ. Асу гьес кьун буго гьезухъе кинаб майилан абун, мунго нужго рукӀарабан гьеб встреча гъосул бугеб молодёжгун, нужее бихьилана гурищ гьеб. Ну, цого цо гӀункӀутӀи буго гьеб, гьеб гӀункӀутӀи бихьичӀого гьанив кӀолароха дие чӀезе. Гьаб динаб жо гъосул гурищ. Аллагьас, исламас кьун буго жинда хадув чи тезе. Дун гьасул буго, дача буго, гьасул буго квартира буго трёхкомнатная, машина буго. Цинги гьасин продолжатель рода гьечӀо гьасул. Кутакалда тӀад лъун рукӀана гъоб гьабилан гьабичӀо гъос. Гьаб буго гъосул минус. Гьанже гъос лъалароха природа, может обидеться за, если гъос гъой гьай рачанани. Гъо природа нилъее кьун буго гьаб гурищ, гъодин гъолъул рахъалъан гӀадамал, гӀолохъаби, гӀисинал кӀудиял, гъоб жодор тӀад хӀалтӀун, жодорго цинги черхги куцизабун, гьанже балагье хас, в связи с этим военными действиями, операцией в Украине, гьав молодёжь тӀад чӀун кутакалда он готовит их людей даже в этом направлении. Гьединаб чи вуго гьев. Гъоб хӀадурцин. Кинаб успехал дуда лъали гьас росара? Гьанже гьелъул успех гьезул бицунани, гьеб гӀемер жо буго, гьеб жо бицун кӀолеб жо гуро гьеб. Гьесул гьаб трёхкомнатная комната бусурезан бугес музей, настоящий музей. Гьеб ниж тӀаде лъун рукӀа гьаб жо гьанже доб гьаниб Министерство спорталда цогидаб бакӀалда рукъги кьун, гъоба жаниб гьеб лъезе музей. Лъаларо гьанже щиб гьаб нужее хундерил галавасищ, дицайищ, Министерство спортайищ, гьасе кьезе ккола отдельно бакӀ гьаб жо жаниб лъезе. ГӀемер жо буго гьасул гурищ. Гьанже гьасул буго, гьанже балагьеха мун гьанже, киналниги данде рачанани, балагье, 35 нухалъ чемпион России международных соревнований рахъун вуго гьав. Гьав вукӀана зенчи, гьадав нилъеца лъалаха 14-й годалъ вукӀун, ой, 14-й годалъ, факел, Путиница, Олимпиадалдаса бачӀараб факел, Азербайджаналдаса границалда кӀун гьенисан бачӀун Дагъистаналдасан гьас факел кьуна чачаназухъе. Щай гъоб кьуна? Один лучших выдающихся человек вуго гьав гурищ. Дица абула, олимпийский чемпион ХӀабибал, цогидал бицеларо. Это другая сфера. Здоровый образ жизни жанив гьасда щварав чи гьечӀо. ГьечӀо, дица гьеб нужеда ракӀ бацӀцӀадго бицунеб буго, щайгурелъул гьав дилъ кутакалда лъикӀ лъала. Гьединаб положение буго. Щиб гьаризе абизе бокьилеб ара гьесие? Валлагь, дие гьаризе бокьун буго гьесие кӀудияб жеги сахлъи, гьесие гьаризе кин харилеб, сахлъи буго гьесул, сахлъи гьаризе буго. Гьев итак жить гьавизе буго, гьас абулеб буго, жинца дира 75 лет лъугьараб мехалъ чӀужу ящизин абулеб буго гьесгури. 75 лет гьеб буго, гьанже лъабго хунтӀун бугес гурищ. Гьанже дица гьарила гьесда гурищ. Жиндаго хадуб цацӀцӀан кинабниги, гьал спортсменалги лъималги рачун чӀезарун руго. Нужее бихьулеб букӀана, нужее цогида батӀияб жо абизе букӀана гурищ. Къваригӏун буго гьасда цо жиндирго цо васгӀаги, ясгӀаги, гьасда хадуб гьаб минаги, гьаб жоги гьасул цебехун бачизе, гьасул бицизе, гьасдахун цинги гьаб жо гьабизе къваригӀун букӀана гьасие. Вот, дида гьарулеб буго хундерил жамагӀаталда цо гьасул особо нуж тӀадеги босун, гьагъасул цо тӀад лъун цо жо щиб руго гьабизе ургъизе ккола гьасие гурищ. Дун хӀадурав вуго даже вложить свой некоторый капитал в его, значит, гъосе гъов кумек гьабизе. Болъихъ районалъул бетӀерлъун хӀалтӀарав ГӀумар-хӀажиев МухӀаммадица абухъего, беццараб ва лъикӀаб букӀина, районалда букӀа, республикалда букӀа, ХӀайбулайица рокъоб бакӀарун ва гӀуцӀун бугеб музеялда ругел тӀагӀелал ва экспонатал жанир лъезе цо хасаб бакӀ кьунани. ХӀакъикъаталдаги гьев мустахӀикъав вуго жиндирго захӀматалъулъун ракӀарарал медалазулги, тӀагӀел-гӀучӀ жаниб лъезе, музей гӀуцӀизеги, адаб-хӀурмат гьабизеги, гьесухъе гӀолеб гӀелалъул гӀумрудул дарсал чӀаго вукӀаго босизеги. Гьаб передача къватӀибе иналде, нижеца передача бахъун хадуб, цоги рохалилаб хабар бачӀана. Дагьал церегӀан къояз, 16-17 июлалъ, Беларусь хӀукуматалъул Минск шагьаралда тӀоритӀарал къецазда Арбулиев ХӀайбула вахъун вуго цоги нухалъ чемпионлъун ва гьединго гьесие щун буго цоги гӀарцул медал. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб цоги лъикӀав инсан, махщел гьунар бугев спортсмен, ветераназда гьоркьоб тӀадаб атлетикалъул рахъалъ росарал бергьенлъабаз меседил хӀарпаз хундерил цӀар цӀвабзазде бахинабурав бахӀарчи Арбулиев ХӀайбулайил хӀакъалъулъ бицунеб передача. Ахиралдаги бокьун буго гьесие ва гьесул гьудул-гьалмагълъиялъе чорхое щулияб сахлъиги, рекӀее парахалъиги ва гьабулеб ишалъулъ икъбал-талихӀги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял дагъистаниял.